¿Qué quieres, vato? Tengo que hablar con el mero mero. No me voy a descontar hasta que hable con el mero mero. Oye, ¿por qué no juegas con los osos polares o con los mayates? Aquí es estilo Toluca. ¿Qué es Toluca? Es el juego azteca, donde si pierdes, mueres. ¡Ándenle! ¡Déjenme caer! ¡No me da miedo morir! ¡Ándenle! ¿Qué esperan? ¡Déjalo entrar! ¡Magic! ¡Carlos! Muchacho, vente aquí conmigo y yo te cuido. ¡Chinga tu madre! ¡Vámonos! ¡Ándale, ándale! Quiero estar con la onda. ¿Hablas español, güero? También los pericos. Estoy aquí por darle esquina a mi carnal. Me chingué aún 3 puntos porque iba a tronarse a mi primo. Soy chicano. Chicanos contra chicanos. Eso es lo que ellos quieren. Morenos y chicanos tronándose. Eso es lo que ellos quieren. Así es como mantienen este lugar. Cuando todos nos juntamos, no hacen nada. Te falta mucho para llegar a ser chicano, güero. No me tomes a la ligera, que el color de mi piel no te confunda. Blanco es el enemigo. Blanco es el sistema. Tú estás en el medio. Toda la pinche vida me han rechazado. ¿Sabes lo que se siente? ¿Que siendo chicano, nadie te acepte porque naciste blanco? Mi mamá es morena como tú. Y mi padre blanco trata de arrancármelo de ella a golpes. Pero ¿sabes qué? Nunca lo hizo. Chicano no es un color. Es como piensas y como vives. Y estar listo para dar la vida por un carnal. Para eso estoy aquí. ¡Úsame! ¡Usa esto! ¿Cómo, güero? Tú lo dijiste. Todo se basa en el color, ¿cierto? Yo puedo llegar a lugares que tú no porque mi piel es blanca por fuera. Pero, sin embargo, por dentro, ¡soy moreno! La única forma de entrar a la onda es matar uno de nuestros enemigos. En tu caso, debe ser alguien muy poderoso que no podemos clavar sin arriesgar a muchos carnales. ¡Chale! ¡Dame quebrada! ¡Confía en mí! ¡Solo una vez! ¡Estoy listo! El respeto lo es todo, güero. ¿Estás listo para morir por él? Vamos a ver. ¿Matar o morir? ¿Me entiendes? Todo.